Le monde a perdu l'univers. Je suis vraiment désolé de ce qui t'arrive. Écoute, tu vas certainement être très triste pendant quelques semaines, peut-être quelques mois, mais je te promets que tu vas t'en remettre. Je sais, mais j'ai pas envie d'être triste. J'ai envie d'être heureux, moi. J'ai vraiment envie d'être heureux avec elle. Ouais, mais est-ce que t'as vraiment réfléchi à ce scénario dans la réalité? Je veux dire, qu'est-ce que t'avais prévu? Rends-toi compte, c'est beaucoup trop de pression pour tous les deux, cette histoire. Écoute, votre relation n'aurait certainement jamais coïncidé avec le fantasme que t'as dans la tête. Ça aurait plutôt été une horreur. Je pensais qu'on trouverait une solution. Tu vois, je sais même pas s'il s'agit d'elle. Je crois que c'est ce que je ressentais quand on faisait des choses ensemble qui me manquent. J'avais vraiment l'impression d'être en connexion avec elle. Je me sentais bien. Maintenant, je me sens tellement seul. Le monde a perdu l'univers. J'attends un amour de mélancolie, où le ciel tendrement s'allonge, ruisselle jusqu'à l'eau. Quand la nuit est infranchissable, nos pas inventent des contrées de sable parfumé. Je ne sais trop pourquoi le monde a rétréci. J'imagine que je détruis ce que j'imagine, et pourtant, à ma droite, une ancienne tristesse. Le monde a perdu l'univers. J'avais loin, j'avais seul, je rêvais de durer, d'avoir cru posséder la lumière, rend l'ombre plus épaisse. Des yeux comme un vin neuf, sur ma tête le ciel sans aucun avenir, ce paysage sortant de l'eau et qui s'arrête à chaque pas. Cet âge désorienté qui se tient immobile en dépit d'une vieille histoire entre la peur et lui, c'est moi. Changer les idées. Donc, je dois pas rentrer chez moi et regarder de vieilles photos et des vidéos de nous où on est heureux ensemble. Je t'interdis formellement de faire ça. Mais ce que je voudrais que tu fasses, c'est que tu rentres et que tu mettes le film le plus stupide que tu aies et que tu le regardes. Je crois qu'en fait, c'est pas une mauvaise idée.